Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, usiku wa leo ngaridjihundrao pvadzima na fundi watru Abidina Kudro, ikao wandru wontsi pia womdjuwa he le dzina la Ben Laden. Ili rihadisi mbapvi ndasi naye, holiho nde maesha ikao ye ntsi yahatru ngayenshio makati yanu, tsi nda pvanu bahi, nano mfungwa wahe raisi mzamani, tsi nda pvanu sha, woyi fundi, dje mafundi hama ndaye, ikao makati yanu hafungwa dahari. Rono aula rimtsengelee, ridjuwe mbapvi ze fikira zahahe kifundi, kiraiya, wahe ntsi yahatru. Ustadh, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasina takriban mifumo mili hwenda miraru pvanu, raisi mzamani wahe ntsi yahatru, Ahmed Abdallah Sambi, hende na utrilwa shivani, ha ufungwa dahari, tsi nda pvanu bahi, sha pvanu ye mwananyanyi wa dini. Ridjandza ridjuwe, nyi mafundi wananya, yo mhabusiwa wa fundi Sambi, mutafsiri namnadje? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، wangalizi watukufu wa eze Facebook mbili zatru zinu, Al Komoria na Comores Actualité, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi, amani namna mwanama yauzisa le suala, harumwa o mhabusiwa, yarengwa ha udhulumiwa ze haki za kibinadamu zahe raisi mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Riurenge namnadje? Riurenge hauka unu mswiba. Riurenge hauka inu taabu yahundra Sambi leo. Maudu karitsudjuwa eda mwe. Hauka pvanu ubinadamu unu ripvehwa ridje rienshi. Ripvehwa ridje ridjuwe haki na dhulma. Ripvehwa ridje rienshi harumwa uadilifu. Izo pia Mnyezi Mungu hautsaha ritawe le baya ila hahe. Awe kasi wanadamu, ngasina adhabu dju yahe ya Mungu, apvo ngena rike waungu sisi. Mnyezi Mungu haridjaaliya, kanyi urena nambi nyi wanadamu, she kairi wahanyu, ndi yarena mbi, yatsaha msamaha. Mego Mnyezi Mungu ngudjo msamihi. Hauka wakati mtrume yenda mwe Al-Isra wal Mi'raji, kaudo mwezi udjao uwo, ndo mwezi wa swamwedja, wana pvasa ngasi mwezi, kaudo maarufu ya hafa, ziara za 720 ndo mwezi unu, o mwezi udjao ndo mtrume haihwa djuyo. Nde yaonana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanikiwa ndrongoo zindji, minhum nde swala. Basi sa waswili Mnyezi Mungu yamwona live, onana matso kwa matso, mtrume handzalile hashangaya namna yaona Mungu. Ikao, e rehma ya Mungu, mtrume hasisijida. Hausujudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha baada ya msujudiya, udjuwa he Mnyezi Mungu amriya salamu. Mtrume hadjibu e salamu iyo, hauridjibuliya sontsi pia. Leo, raisi Sambi yafungwa. Mndru atsifereshe, yambe apvo zidjiri ndro. Eni mndru nalile ukaya uwo mswiba. Ukaya mtrume ngurambi ukaya, haini dhiki yahundra mwananyaho, utso usikitiha hiyo, falaisa minha, we tsi ndawo. Haina ndjema zahundra mwananyaho, utso udjipviwa hizo, falaisa minha, mi ntsina uka mi nawe. Yapvo nge wangalizi watukufu, ezahundra raisi Sambi, ezahundra entsi ya Komori, tsi haki. Mfikiri ukaya, umuda wa Sambi wo mfupvi, Sambi haenshi pvanu maha mitsanu ya ufaume, basi. Nge pvanu maha mitsanu ya ufaume. Iyo nde ilo sababu ya ufungwa dahari. Hauka ze ndrongoo zinu hazidjirisa. Kweli narambe hazidjirisa. Sha Sambi kadjakaisha. Sambi yakana ma vice-président, wakaya pvo, waka Idi Nadhwamu, waka Ikililu, waka sirikali ya kamili, wakaya pvo, waka wale wambwa ndo wasinye, madéputé, leo randzi. Ngapvo si mafundi, au si wanazioni wa hanyu nyi mafundi watru. Sha leo karitsu, ngaridjaishiya fundi nga mdzima. Mwadjuwa mwashemeza. Pvanu mfa leo tsi ndo mfa na maudu. Le mashaka yanu yahundru Sambi, ngaridjo amba umswiba unu le bali linu. Zintsi za Sambi. Inu nde ntsi kamili. Pvanu ngapvo watru wao ze ntsu ili uka hahibi harenge, naam, hahibi harenge. Nge ngayo nda, ngwanamba rihukumu. Ye hukuma hindri, ngwanamba ye hukuma ya mwidzi. Uka hukuma ya mwidzi, Mnyezi Mungu ngudjamba na mumfunge dahari. Mnyezi Mungu ngudjamba na mumtre yapvo. Wadjiri widzi wakati mtrume yenda Madina, alayhi swalatu wassalam. Mwanamshe, kabaila, ze famiyi za Madina, mwanamshe wo hahibi. Mtrume hakana mndru mze yakaudolela mtrume, alayhi swalatu wassalam. Ikao uwo nde mndru wa mwando, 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 mwando ya amini mtrume baada mdrumshe wahe Khadija. Baada Khadija nde mwanadamu uwo, wambwa Zaid bin Harith. Karindja mwe وأول من آمن به من الرجال, ramba Abu Bakr Siddiq, ومن النساء, ya mwandru washe Khadija, hamwe mashababi, Ali bin Abi Talib, harumwa wandru waka warumwa, ndo Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha hadjaza mwana, yambwa Usama bin Zaid. Basi baada mwanamshe wowo yahiba Madina, wandru watsaha idjo kaenda yambiye Mtrume hata uke mwanamshe woyi hahibi. Ngwandzo wasamihilwa, hukuma isa isihi, uka mwidzi yehiba na ungulo muhono. Aya isa isihi, إن السارق والسارقة فاقطعوا. Mnyezi Mngu kadjamba na mumfunge dahari yahe. Mnyezi Mngu kadjamba na mumsezise. Mnyezi Mngu kadjamba wao wadja watsahe walipve. Walipve. Mtrume Usama hamtsengeleya Mtrume, nde hamwambiya, ka ya Rasulallah, tsirumwa ni bani fulani, mwana hawo hahibi, wadjotsaha walipve, mwana hawo yatsinikiwa idjara ya ungulo muhono. Mtrume hamwangaliya Usama, Mtrume halili matsozi ya damu. Hamkaushiya ya Usama, hali ngawe tayari, rihinye haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasibabu ne nasaba ya fulani ya Usama? Usama hamwangaliya Mtrume baye hatsimbiza, hanyamiza, baye ya Rasulallah, mtsiradhi. Usama hambilwa ni Mtrume yadjuwa uhime na mwende mwarumiye amri ya Mungu. Leo na mumungo muhono, mumrentsi na jaraha, karenge mumpuliliye. Mwamba nganyina mali, ngamdjoka ufanya sezi, basi ngena msezise mumtowe. Sha nganyina hukuma ukaya we ihasisi, kana uvoti, kana uvotewa, ngarimfunga udjare maesha yafe mfungulioni. Ah, la, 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 la. Na zike miliyari na miliyoni na redjei fi kitabillah, mwisho sha Mungu, wa sunnati rasulillah. Ama amuma de sirikali yahawo, donc wandru watsi hahibi mali yahusu ye uraiya wa Komori. Sha yambwa hafungwa na dhambi la saya ukana hafanya ho trahison. Eba harumwa Usilamu mndru yafanya ho trahison, yo hukumlwa namnadje tsena? Mimi mdjoka uvumbuwa ze ho trahison, udozi waza ndzima ndzima. Said Mohamed Djauhar aka raisi. Kampanyi yaringe pvo Radio Komori ngwano. Wandru wadjina watawa wende watsatsaya, iyo ho trahison. Djauhar harengwa hata hapvehwa Burubwa. Hata waende za ambassade de France. Iyo ho trahison handani. Montsi. Wale wavoti za Said Ali Kamali, na Mahamudu Mradabi, na Raisi Azali. Wao wamba kwatsuhenda. Hadjuha hadjusa wandru wende touristique, wende wamhalalisha, uka havotewa, iyo ho trahison, harenge voti za bure. Tadjidini na Abasi, waka maraisi, wandru wala wa Bushini hudja, wandru wadjatsahe islah, yaho kutruziwa ka Ndzuwani. Wandzuwani wakadjuma utabishiwa, dimu ndimu, iyo ho trahison. Hafanye coup d'État hatowa Tadjidini na Abasi, harenge ntsi, iyo ho trahison. Ya pvili. Hadjaka henda amavoti. Hadjaka mongoni mwa wararu. Sha le dali nu piya bwa Komori wo ikililu. Raisi Azali ngadjakaya, yakaya Daifa Fahami, yakaya Mamadu, na ula Ali Msaidie, na Nurdin Burhan, yakaya Fahami. Wao nde makandida wakaya. Sha Ikililu hadjinasa. Sha hadjuwa izo yakaurenda. Hapvihwa. Furi mtowe Fahami. Kamdo hantsi Fahami. Apvo djo dunga Fahami wo Sambi nde djo tawala. Wo ndo mpango wakaurewa. Daila na rawaze na risise na riheze. Sha wadja hantsi za ukaindi pvahe Ikililu na Mamadu wakaudjinasa. Na mtse Azali. Ba we inde movi, waisa rumu, wa Komori kwana mvoti. Apvo ndo pvanu wakaudjihadaya. Mamadu wadiwaza ze ngama yatsimbiya pvanu, wandru wakauremezi yahe, rangu lebwe la pvanu Mbwani, rangu izo wakahamba, Mamadu Djau, Mamadu Djau, Mamadu Djau, watsukandza moni. Mwinyi Baraka, apvo ngo wa Komori wakahamba ukaya, mal asafi shadidi, Mamadu ngodjo pvira, na rirenge Azali rimtiye, ba we ngodjo unda pvanu apvire. Ricardo hantsi Fahami, yo ngo sibuzi, Azali ngadjaka harimwa wararu. Watowa Fahami, wata Azali. Sha Azali, hadja haelewa, entsi. Hadja hadjirende handjiya wala, na rawaze, na rawaze, na rawaze, na rawaze. Rama na stilo. Sha walo mpango wahe, haisa haro mpira hahe. Sa djoka haya, apvasa ngodo ze mbiyo. Ngodo ze mbiyo yatsahe wadjoka umshangiriya. Hata yavotewa, hadja djoka. Fahami halaziwa. Wandru wanu piya mwishiya waziri Ali Msaidie. Hampara mfula mbe. Katsi nde mwanadamu ola, ngaridjadjo unda pvanu ripvire. Apvo ikao lazimu rimswafiri. Piya rikahumra, hazamba ihanywani. Beyi ya muzisa mkahumra, rikahumra. Ah, pvanu ngarimrao. Apvo nge ndo pvahanu wakaenda wamkaliliye, wampiyeje, wamrenge yawasaidie, leo wawaswili, ezili ngwanda zimu. Zilipvwa zahao na Sambi nda zinu. Apvo nge sisi ngarambao. Kapvanu ngapvo mndru ambwa Mnyezi Mungu. Uwo nguono. Izo hotra izo zindji. Leo mwananyaho usaidia. Umsisingamani yo humtrahi kalima yahe. Inna lahda kana mas'ula, urenge miadi ngudja itimizi. Iho trahison enda ndziro, raha ne mali mwamba usambi yarenge. Iho trahison, Mnyezi Mungu ngudjo uhimisa mndru mdzima mbanguni kiyama. Ikao suku iyo, le djuwa linu ramba ngilo kali ngaliwalao. Le djuwa ramba ngalipvisao. Wallahi, maisilamu, mridungao. Mtrume hamba suku iyo ngalidjo ukaziwa mwe madaha haya hatru. Ngalidjo ukaziwa mana. Imma mtrume hamba mabeya mfukare, kana uona le djoto. Maswahaba wamwambia, "Akhbirni, urambie bo mtrume. Enda yapve mabeya mfukare, yatsidjo ishiya le djuwa kali lopvo bangweni kiyama." Uka suku iyo kapvatsi miembe. Kapvatsi nyumba idjo uwaha pvwake sakafu. Kapvatsi ova, sha ivuli nde sha Mnyezi Mungu. Yauma la dhillu illa dhilluha. Ivuli sha Mungu bahi. Mtrume hawambia, hamba handani mfaume mwadilifu. Mfaume mwadilifu. Mwadilifu na tsi mpaka mfaume, tsi mpaka mndru ake raisi. Leo mimi wakati zaya. Amina wana. Mina mdrumshe, mina wadzadze wandzaya, mina wababa, mina wadjomba, mina wanama, nifanye uadilifu kamwe na mbayi djumwa uwatwe, djumwa uwarumiliya shila nilo nasho. Sha halali, tsende tsihibi djatsi wanika walo mndro jahannama. Aya, ola yantsi wa meri, yantsi wa shefu wa mdji, warumiye ba harumwa uadilifu. Mdzadze, utundu wana haho warumiye harumwa uadilifu. We ulo na yentsi, ketsi na uka weyi wahangu, weyi opposition tsiwa, sha piya uwatiya harumwa mizani. Ka piya ngodjo uzisiwa. Rowa lo opposition watso uhandza, rowa haho wahandza, piya raisi wa daula ngodjo uzisiwa. E huwatundu, e wali, e wano, e waenshi, o wana wasomo, o wana waka wawadi wahundru lapitali wende, izo piya ngwadjo uzisiwa. Yapvo nge, e mashaka madziro, ikao ndo yaremao e daula hatru. Mashaka madziro ikao ndo yaremao harumwa e mahakama yahatru. Ze ndrongoo ngizo mbi, ze ndrongoo ngazidjadjisa, e mahakama, karina urema mahakama, sha mimi ngamremo. Avocat mandola mdjeni ola, yadje yahime, djuma usafiye Komori, na usafiye raisi mzamani wahatru. Sisi, au mimi, ntsiradhi, ngamzambo wa sauti nkuu, kaya entsi yahawo, na pvala uze pvwake prezida wahe ntsi yahe, ola avocat wahanyu bo sirikali. Pvwake djawa, be sharaiya, mswaba raisi wahawo, au waziri. Pvwarengwa avocat mkomori yende hula, inde ado amba shila inyama, au ola tsi mndru, au wo ivwayu, djeli waka umpara vwayu. Wallahi, oula wa pvondze yahe mkomori wo, haka utolwa ha balraye, haka ufumwa. Yo ndo pvo, hawadjo tsindzwa shitwa shi, kadjadjo redjeyi untsena. Leo Mumbuli yadja himi, hamweze mimbari zahatru, ye mahakama yahatru. Harideya, hade raisi wahatru, hade ntsi yahatru, haramba ina kandzambe. Weku sisi ngarisikitihao. Mahakama mrenge myatangaza mwe dunia, haini mndru adjuwa zi aibu zahatru. Haini mndru adjuwa ke ntsi inu kaitsina sheo. Entsi inu kaitsina malezi. Entsi inu kaitsina watundi. Entsi inu kaitsina tarbiya. Tusilamu ra magaridungao. Raisi wambwa imamu, la sha mi ndja uona ula uimamu. Mtangaze kana tangaza Komori piya waishiye, tsi nde namna ila. Pvanu mfale utsi ndo mfana maudu, nyinga nyapvo ngamrumao. Baanda yapvo mwamba ho trahison, ka hukumlwa ha ho trahison. Epvanu eke ze ndrongoo hatsatsaya hafanya. Sha mkabala mkauhukumu madepite wa kabala. Pvwapara madepite mayili. Emdzima Mhambu, emdzima nda hunu Moroni, upande wa Kiblani, wambwa député Yusufa. Yaka suppléant wa shemedji wangu, Sheikh Ali Abubakar Kassim. Lali suppléant waka wa Sheikh Ali. Wala madéputé wavotewa wakati wa ikao, wala tsi ndo waka ulazimu waparwa, hauka wala ngwadja voti, wala waharaya ekanuni ya Sambi, wala ngwadja ndjiya, ngwadja kayapvo. O wala ngwadja kaona CD, madéputé mwalazimu mwapare, ndo waka Sambi, waka Antsi, wamsinyeya. Wao ndo walazimu mwapare, mwanike hukuma. Hauka pvala ola hamba ukaya rika 33, e 22 députés riroha. Yapvo pvwabaki 11. Sha harimwa 33, pvwaroha 22, pvwabaki 11. Tsena ola commissaire huzisa. Eyapvo 11 yo mtimu, she hisabu. Hamba, la, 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 la. Eka waka 17, 17. Apvo ndo wadjo timidzi she hisabu, sha uvoti, ila kanuni, ya ukaya ngarandzo rihuze ula uraiya. Mwamba kanuni ngedja stehilwa. Mwamba e kanuni yo lazimu wavoti ngwadja timu. Ivoti. Ngiwo waka uivoti. Apvo ngwawaka madéputé 11. Wakazi ya Ndudu. Wakana ze djamaa Ndudu. Waka OCD. Wakana Wangazidja. Waka wa Mwali. Au bese Wangazidja. Au Wandzuwani wa Ruvu. Wasinye. Wamsinye. Ibali wayende. Hili havalide wandru 11. Ankini ngedja mredjeyi. Kala wanu ngwadja timisha hisabu. Sha pvo yakandza afanye za yasinye. Harenge. Zadunga apvo mi ntsudjuwa ka harenge au ngadjarenga. Sha wo ndjo ka harenge Dhul Kamali, ministre wa affaires étrangères wa Azali, ikao wo pvaye haka député djana ya Sambi. Hakahula. Woyi ministre des affaires étrangères ulo leo, haka député kahula. Wao mongoni mwa wasinye. Waka uvoti ya habari inu yahe uraiya wahatru. Ikao woyi hende hahundrana na woyi mbaba mwinyi habari inu ambwao Bashar Kiwani. Mwono mwe matangazo pia, katsika mi naye, hanilisi, hanilipvio loteli, hanisterehisha, tsidjiviwa, na mie katsili, tsilimaliza, uli dhulma. Mtrume hamba tsena mabeya mfukare kana udja mbepvoni. Shubha, nde mndru anikiwa shubha. Mtrume hamba ale beya lala lidzo ndja mbepvoni, nde mwanadamu yadjilazimisha na ugangi. Nde mndru katsunga ndza ide ya mwasiri. Nde mndru leo, mdrume hurenge mwanamshe, hulala we naye. Hazina. Wende ngo kontsa mwa mabango yo hamba kodo motro la utowa. Ula mndru hangu, tsi unike numéro, ula udjuwa, ula dja mtrume hamba wanaume wao kwana undja mbepvoni. Mtrume hamba nanu wanawashe, ha, ila mba daba, mndru tsende hamtsindzi, nda ndera une Bin Laden, pvala ba, kabla nde mndru pvala, ula ule dje tsoto wanika mtrume hamba nanu wanawashe wao kwana undja mbepvoni. Mtrume hamba le beya lani. Ndo wakati ntsi yahanyu mwandjilwa. Mwaulwa wao, ni makatili. Ayi bo, bo, dena lo se amtabu de zangu ambassade. Hamba eka uka ufu ya bo, ufu shahidi. Ikawe ka kampanya rakare mwa pvala tafu. Ngaridjo kana tabidi ya uswali ya kampanya hari sisi. Malaika wo usiha. Malaika ngwasihao ni mndru yafa shahidi. Malaika wadja wamswalia. Ngondo yadzihwa neze nguo zadja ngadja kana tabezo kana rimose. Karamzie kampanya hari ne damu. Hafu shahidi. Usiku wa kiyama. Ngutsolawa ne damu ila. Ikao, pvanu yako udzihwa mndru afa shahidi, baisha nderi tsimbi, ezi nguo zahe zo kaziliwa ne ardhwi. Ye kaulu, ye kaulu, ye sawa ne mitrume. Kahafu ho watwaniya, hafu he ntsi yahahe, hafu he beramu yahahe, hafu he daula yahahe. Donc, apvo haka mwa daraja, ikao omulwa wahahe o Radio Comores, idjo mkinisha kaila wayo she, ndo imvukishe, imtrembe pvoni. Imtrembe, he hadisi ya mtrume iyo, alayhi swalatu wassalam. Heni yakati yakao kawanilia watwaniya. Adjonesa ka inde ntsi yahangu. Amwano he ntsi yahangu, amfu he ntsi yahangu. Kena ukiri makatili, Bob Denard, haimisa dja tsondjia, tsoritezisa. Leo babu hawana wa Komori, wabana ngarandzo rihime, riwane naye. Apvo ngiya harumwa haute trahison. Kiri nanyi. Maha mitsanu ya Sambi yo tsi haute trahison. Raisi Azali uka pvanu maha mfukare. Urireme ndziro pvanu hata bahi. Ze voti zaho na mdada ya Bina Said Ali Kamali ngudja votewa, ngazidjarewa. Uro mhono urenge. Ye hutuba waifanya, hwamba ukaya, ikao ndo ngwaro mpira, ekipu yendo tera, wadzima ngwadjadja, eko enda yurenga bure, ayi yo tsi ntsi. Yo tsi ntsi ngari hwambiao, e Komori unu tsi mpira, Komori si wanadamu, randza usharia, randza wandru waadilifu, mtsidje mrenge ntsi inu mdo iteziza, mwerenga mwifanya bolobolo, leo mreme à droite, mreme à gauche, e yapvo wanazuoni leo wana watiti. Wandru amwa ze banki walipvao, wadja mwe ze université. Awo wasomao ze droit. Maudu wadjoka udja pvao wambe hindri. Eka nyi mwatrende mva mfupvi, wadunga wende hawazi. Ani mana mwantsi voti. Ze voti zo zamba kazitsurelwa, ni marehemu Said Ali Kamali, ni marehemu Mahamudu Mradabi, zatsurewa, kaulazimu uredjeyi nanyu. Emrende mana risura hindri. Sha mkantsi mfanyo mpango wa masiwa hanyu. Urenge ze voti, udjinika, urenge wandru, minu mraisi yakaudoka Afrique du Sud, wambwa Thabo Mbeki. Wandru wao wadja, wadja wa ndziya touristique, unu Itsandraya, kausa upviri ha ntsambu ngo wendo, wakahula wa uhalalisha, ukahuvotewa, nawe ngudja votewa, voti ngadjarewa. Izo pia, izo haute trahison, izo haute trahison ndziro. Mwasomesa ka wanu mndru udjo ufanya izo andzao, eka mndru ngena mvunge na mali. La, iyo ikana Karuna, na Mngu ngutso mtsisa mwe ardhwi mpaka leo. Mtrume Muhammad hatsaha yanikiwa mali, hamwambia Mnyezi Mngu la ntsuhandza. Undra ntsi namna inu. Donc leo ngarambao, Said Rais, weyi nde mwananyaho Isilamu wa Malawi. Weyi nde mwandzani waho yadjitoleya Sambi. Owandzuwani wa ima pia wauhonesa udjisa, hasibabu nde mwana hawo Sambi. Ukantsi leo ngorendo Sambi mbi, ngorendo na Salami mbi, pvanu utsifikiri ukaya eka uvaliya honde Ndzuwani, warenge matari wahuremeya, Wandzuwani ngwahandza, Wandzuwani kwatsuhandza. Owandzuwani kwatsuhandza, Owandzuwani kwatsiradhi nawe, Owandzuwani kwatsuhangaliya ha dzitso djema, Owandzuwani wona ndzinyo, tsi ndo tsoka udjuwa imoja be imoja. Wandzuwani wona ndzinyo Said Rais, ohamba ukaya, ngoma ishelewao, mndru kairemeleya mbio. Emana yapvo hindri ngoma ishelewao mndru kairemeleya mbio. Leo inu twarabu. Twarabu ngedjo ka uremwa hata na be nge ihisao 4 heures du matin, au 3 heures du matin, au 2 heures du matin. Wewe uishale djimbo la mwando, upvire nde uzini, O waswili satsano ulemewa, na pvale madjimbo ya koli wayaye hata muzoni. Kantsi udjo be muzoni hengi wo mshelo. Ehe. Awe ngoma ishelewa mtru kairemele ambi. Apvake wa ubuli ya uteze, esa udjo uzingarwa, ze msaidiye wanu, ambe mfula mbele, maulu wadjo kata yale ni mndru atawe, yambe mfwa didi ke mi ndjaka yapvo. Ngwambo pvanu, o Wakomori, wadjundra wa Mwalisi wa mdjidjengo la Ndzuwani, ngwana wayeha uliho, wa Ndzuwani, naam. Uliho ndo mfungwa wa Salami, no mfungwa Salami. Mfungwa wa Sambi. Mfungwa, no mula wa Bapale. Wa Ndzuwani ngwadjo udiba. Na makadiri wendji, wendji, ikao watru wa Shivani. Wa Ndzuwani ngwadjo udiba. O wa Ndzuwani ngwadjo udiba. Yo mtsifikiri. Eka djana mkamba ndimwi, wa Ndzuwani ngwadjo udiba. Inu tsi bombe. Inu tsi bombe itulwa pvanu. Yende udjuwe ka inu bombe. Eka anzimi yate nkodo riwane. Wanu kota. Mtrume Musa alayhi swalatu wassalam. Mtrume Musa alayhi salam. Wa Azraili hadja mrenge roho. Kati Azraili yamdjiliya, mwambe katsa ba nrenge. Mtrume Musa mreme Azraili piya mtowa le dzitso. Khalakal mauta tawale, bo Mnyezi Mungu wale, wantowa le dzitso. Emre djendo wa muzi seni fanya, benani ndje zize. Mbapvi bara ndja toshiya. Hari wanda ndje Mnyezi Mungu amwambe na bala nshi madjana. Wele amwambe kati mwenje za 40. Maha 40. Tsena. E 38 iwaswili. Azraili Musa, he yapvo dje ya Musa. Wabaki mili ya mdjo. Wadja 39, wabaki mdzima, uratsami ya mdjo. Wabaki mdzima, Musa Azraili ngoma ndani, nele fuko lo ndani. Eka tsi undru hula ndja undra huna pvo tsili khasara. Leo eka ngwambo ngwandzo dunia, ba ngawe mfaume. Ngawe na ze 25 Said Rais. Ngawe na villa, namna wandzao. Ngawe na ze voyage, namna wandzao. Ngawe na virement, eheli wandzao. Ngawe na vidéo, eheli wandzao. Ngawe na ze voiture, eheli yenye. Ontsini mwe ardhwi, iho ndo walo vidéo. Ontsini mwe ardhwi, iho ndo hulo virement. Ontsini mwe ardhwi, iho ndo hulo voyage. Hauka mtrume harambiya ukaya, mwanadamu yehifa, ngudungwa ni ndrongo ndraru, hata pvo kaburi dju hahe. Ngudungwa ne ze amali zahahe. Ngudungwa ne ze mali zahahe. Ngudungwa no wandzani wahe ne dhul arham yahe. Piya wambali hata pvo kaburi dju. Mwanadamu ende hadzihwa ni ndrongo ndzima, ze mbili zikao hazendzazo. Maswahaba muzisa Rasulullah, she ndawo zazo ndazi, engudzihwa nda shipvi she dzima. Mtrume hawambiya ukaya, e mali ngendo zayo. E mali usingani yawo yo kena kahufai. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Iyo Mngu ngudjo kaida ya huzise. Ye mali warenga wadje milikisha mishahara minene na perde munene na nisuku misafara. Enu wihundru dje, wirumiya ndahu. Mtrume hamba le suala ilo ni mwanadamu ngudjo uzisiwa. E mali warumiya duniani, wihundru ndahu. Apvo eka leo Sambi yarenge, ngodjo uzisiwa ni Mngu. Itsike we Mngu ngo hukuma ilo ndziro hana Mngu. Mngu wo muhono, yakena djara rudo mra mbwa kaula nde raisi ya pvira pvanu, ya hiba, mwidzi, Mngu we. Basi mtowe ndza. Mtowe. Haya, mwamba ngamseziseo. Haya, namumsezise ngena mumtowe. Tsari mfungu dahari la. Hauwa ndo, pvanu wata mumfunga dahari. Nyinyi mri itswa wanga. Mfanya nga, ede za fenswali. Kandani, rairi wananya. Bapale. Ede wandru wadjina waulwawa. Efa, tiji fa inana wanu piya. Mwatsu hukumu ndrongo. Sha mahakama ikiwa karidjaelewa. Ngamwandzo nindje pvapva mwe mahakama. Hauka pvandru amba mahakama. Ngoni mwa usiku, hadisi muhimu. Wanama na mbwendo mashishiyo, apvasa iyo mrenge. Ba iyo ibra nkuu, mdjo wandru wa mahakama. Waka mawali wa Mnyezi Mungu. Mawali na awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Mawali wala ngwaendao msafara. Wabala shahula, hama nde ze sukutu, kawawaswili mdji fulani, wadoziya wehila, wakaenda hemindru. Wawafanya msafara hata wawaswili harumwa mdji. Wamba ngasina ndzaya, apvasa pvanu, lazima ripvemba hindru, rile, watowe shahula, watowa ze nyungu, watowa ze nkuni, watowe madji. Sha ngwandzo wapvashe ibiriti. Wadja bala ibiriti. Epvanu ngaridjo kopiyaje? Karitsina ibiriti pvanu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwishiya raisi pvala, hamba wanyi makadhi, nganyi wa haramu, ngadja zamba Sambi, hazamba. Nyi majuge, apvo harumia terme ya kadhi, au kaka urumia ndo usilamu. Ngadja amba juge. Hata juge tsena haivumbuwa. Basi, wabuha wali mdzima pvala. Hamwe emawali wala wakaufanya msafara. Baanda kwatsina shila ibiriti. Hauziso wananya. E kapvatsi mndru ya paro ka juge pvanu, kapvatsi mndru ya paro ka kadhi, harumwa sisi mawali rilo pvanu, rifanyao e safari inu. Wabuha mdzima pvala hamdji mwamba mimi siparo fanya hazi ya ukadhi iyo. Hazi ya ujuge siparo ifanya. Yewa. Ola hamuzisa, enga we radhi, unihundziye nguo haho, utudjuse nguo. Tsi ukaende hawazi yatowe wazi yahe. Hadjusa pvala ngena iko ya usiri, hamdjusiza, hawaswili, hamba she malali unu lele kovu, hamba to, hamba pvitsana ba mwisho nitsaho lele kovu. Haizisa hata towa le kovu lahe. Unisamihi, ba mi na upvamba tsaunu. Ndetsi nde, harenge upvamba, hakaza mwa le kovu, upvamba ula utsovu wa upariya. Harenge ndo mndro ula karumia. Hamba mwe Kur'ani, Mnyezi Mungu ngena aya ya Kur'ani, yarambia ukaya, nyinyi majuji, au nyi makadhwi, kamtsula hindru, illa tsi ndo mndro wa jahannam. Kamtsula, apva nge tsikandza nitunde nione, ewe mndru wali wafanya ukadhwi mbapvi, eka pvwadjabaki mbakaya ya mndru amwe mbaho. Tsi ntsulandza nitu eka pvatsi mbakaya ya في بطونكم نارا, mweze mba zanyu, ngapvo mndro, nyi majuji, nyi makadhwi. Hauka mtrume hamba, hadithi ndrwa djina ya mtrume, hamba harumwa majuji wararu, au makadhwi wararu, mtrume hamba waili ngwadjo ndja mndroni. Waili ngwadjo ndja mndroni, izo hamba mtrume. Hamba wararu, yo, eka vuku, uwo nde ka hukumu wa uadilifu. Imamu Shafi, radhiyallahu anhu. Imamu Shafi, ngamdjuwa ka uwo nde yapange madhhabi yahatru. Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Hanbal, maimamu wawo wane wa Ahli Sunna wal Jamaa, haini mndru, wakati wahe, haini mdzima ndawo, hatsaha yake kadhwi, yake juji, haini mndru aharaya. Hauka waishiliya hadithi ya mtrume. Hauka sibabu shubha. Mtrume nabi ya mfukare hamba shubha, nde yatowa, nde yarenga. Apvo kale ungorengwa kabo juge nda djemba karitso unika maindru fulani. Hulo mndro wa jahannam. Hule mahaya ho mndro wa jahannam. Hauka ngondo wadhulumu mwanadamu. Ne mndru yadhulumu, إن الله لا يحب الظالمين. Mnyezi Mungu kandza ndo madhalimu. Hauka Mnyezi Mungu ye muadilifu, Mnyezi Mungu ye mndru wa haki, Mnyezi Mungu haini siku ngarimwambiyao, kadukume na mfukare, rindjiya mwe swala, rangu ya asubuhi ya rakaa mbili, ya dhuhuri ya rakaa nne, izo rakaa sita, la asuri ya rakaa nne, izo rakaa 10, magharibi ya rakaa ndraru, izo rakaa 13, la isha rakaa nne, izo rakaa 17, haini siku ngarimwambiyao Mnyezi Mungu, اهدنا الصراط المستقيم. Riokoze ndziya nyongo. Wahonde ngorongo shubha, namnike mna riyali ba mdjo mhukumu mimi. Namnike djau ba mdjo renge haki yahe, nimsakale nihunike wewe. Mtrume hamba makadhwi wao kwana undja mbepvoni. E majuji wao kwana undja mbepvoni. Nge ola avuka pvahe, avuka leo utsongo rambuwa uka kweli, woyi nde yamenye mwana woyi, woyi nde yahiba, wele ngondo hadja fi mwidzi. Wele ngondo hadja fi mndru ya assassiné mndru. Wele ngondo, wo piya ngwamo, le, omlango wowo, ngwalao, ka, tsi ndo mndru wa jahannam ndo walao. Kwatsula hindru katsi ndima ya mndru wa jahannam. Apvo nge mahakama namtahadhari. Mahakama namriye Mungu, djokaya kazitsi nyangu, pvanu inu daula, ngaridjo uzisiwa sontsi piya mdzima ha mdzima, izo ikao ndo rifanyao, izo ikao ndo ripangao, zinu kazitsi nyangu. Sambi oyi, we itsi nde wa handani, yangamize Komori. Wala itsi nde wa mwiso djoka hangu yangamize Komori. Nyi nganyi yapvo, ngamwendeleyao, paka nde yapvaha. No, ngamdjambwa msisi, ngamdjambwa mheza. Yapvo nge, kanganyina suala la sa tsena, inshallah. Hautimizi, kaitso kaya ngapvo suala yabidi keri huzisi, au waswiya, wadjoniko wana wa Komori hawontsi, holiho ndo pvahanu yentsi yafaliki leo, ngawena windji dakika mbili wa nusu. Opvanu entsi yawaswili, Mtrume hambilwa arambiye ka إنما المسلمون إخوة, maisilamu nyi wananya. المسلم أخو المسلم. Ngamfikiri ukaya raisi Azali, nge lazimu ye akili iredjeyi, uzoloni. Sirikali yahe piya ye akili iwaredjeyi, wakubaliane, wasamilihane. Wasamilihane, wasamihi mwananyao, wasamihi raisi, yapvira pvanu. Entsi inu ritsitiya harumwa taabu. Entsi inu ritsitiya harumwa dhima. Entsi inu mndru atsono kaya ngudjoka pvanu urume hata hili udjoka handza. Sha ngawina wakati Mungu ngudjo uzingara. Esa iyo kuna ushindo hundra pvahanu upvire. Sisi ndo waswiya wahangu. Zankili zahao ziwaredjeye warumao. Wakubaliane, wasamilihane, wakubaliane, wake pvwadzima, wakubaliane, warentsi, wananyimani watiti, ika karitsuhundra ifaida hayo ntsi piya. Pvanu leo beshi mwabe harenge, rikubali harenge. Nge mndru yahiba, atsamba afungwa idjari yahe kamili. Enge wanu wende walisiwa, wanu walisiwa juzi, weyala ulisiwa ni yeye. We Idhul Kamali. Ewo katsi ya mwa hukuma ndzima apvo ndainaye. Yende ya mkalanti za Bashar djaka ulainaye. Hata yakubali, apvo nge, yaridjoka zapvo. Na ubushiriyao wa Komori, kheri na amani, na mko pvwadzima. Na furaha ndo ridjo ngombeya, emasiwa hatru yanu, insha Allah. Na utsaha namna yo uyo, e raisi yakubali, yasamihi, e mwananya, وصلى الله على سيدنا محمد. Na apvo tsi Sambi bahi, sha apvo ngapvo na Salami tsena, yapvo ngapvo no lambwa Bubusha, tsena, yarengwa bure bure, djoka ula mpango wa ndrabo, ula mpango wa masera wa ndrabo, zila ndrabo ndrabo, za Bubusha, ukado andza tini wala mini, alwa wadja sojao, ila mipango ya ridjuwa ukiki, djo hamba, haka pvanu, ze scandale ishiwi na djana zafanyiwa waka ministre de l'Intérieur, wandru wendji wa ula wa hula, wala wa sisi hula, fitna, halita hula, sisi hula, ila pia ila mipango yahe. Sha ko tabu, ngena wakati pvahe ngodjo zingarwa. Ngodjo uzisiwa, ngodjo hukumlwa. E usiku iyo ndapvo wadjo kamba katsi katsi ya djisimi na fulani na fulani. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marahaba mendji fundi ha ula muda ikao raurenga, harumwa dakika 30 za kamili, ngaromba Mungu ndo parisane harumwa mipango ya hamada inu, ya uhashirishana mbapvi na hoshelezizana ihurendao. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.